Былыргы дьылым былдьаыктаах быдан мындаатыгар урукку дьылым охсуулаах кулан уорҕатыгар эргэтээҕи дьылым этиһиилээх эрдэҕинэ, биир саха биллэ илигинэ, икки саха иитиллэ илигинэ, үс саха үөскүү илигинэ, түөрт саха төрүү илигинэ, сэттэ иилээх-саҕалаах сибитиэй ийэ дойдум сириэдийэр киинигэр аҕыс иилээх-саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгырастаах силиктээх аан ийэ дойдум аналлаах ортотугар тоҕус иилээх-саҕалаах туруу бараан дойдум тобуллар туонатыгар устата биллибэт, улаҕата көстүбэт, ый хонор ытык хайатын ынараа өттүгэр күн күөлэһийэр көмүс хонуутун көҥүл мындаатыгар, туруйа түһэн ааһар тумулун туораатахха кыталык түһэн ааһар кырдалын кытыытыгар хомурах хоммотох хочотун иһигэр сылбах сыстыбатах сыһыыта барахсаҥҥа, сыыйа хааман киирэн кыараҕас соҕус кылатарым кыламаным быыһынан кырыйа көрөн турдум. Биһиги киһибит дьоруо хоҥор аттаах, дьоһун дьикти айылҕалаах, дьоллоох-соргулаах Дьорҕостой Бэргэн уордайар санаата уолугунан киирбит, кыыһырар санаата кый дойдуттан кыырайан кэлбит, уоругар уһуутаан ылбыт, хабырыгар хабырынан эбиспит уонна дьоһуннаан туран дьоруо хоҥор атын ыҥыран ыллаабыт. Хорҕоһуттан таһыннах аһыныга саналах айыкан аймағын араҥаччылыыр аналлаах аҕыс хаттыгастаах айан суолун арҕас бытынан арыйар аналлаах күммүт Арылыйа таҕыста Ол буоллаҕына миинэр миҥэм көлүнэр көлөм дьоруо хоҥор хатым Ырахта буолларгын чугас буола оҕус, суохта буолларгын бар буола тардыа. Олоҥхо театрын артыыһа уонна режиссера Гаврил Менкяров. Махтал Гаврилга. Нөрүөн нөргүй күндү көрөөччүлэр, истиҥ истээччилэр, бүгүн сэтинньи 22 күнэ эһиги эйгэ культура биэрини көрөҕүт. Саха сүрүн үрдүнэн олоҥхо күннэрэ саҕаламмыттара. Сэтинньи ый 25 күнүгэр улуу олоҥхобут декадатын үөрүүлээх аһыллыытыгар Но театральнай бэстибээл түмүгүнэн бириэмийэни туттарар дьоро күн буолуоҕа. Бэстибээл күн бүгүн ыытылла турар улуустарга улуустартан үлэ бөҕө киирдэ. Бу туһунан бэстибээл тэрийээччитэ, Олоҥхо театрын артыыһа, режиссера Гаврил Менкяров кэпсии кэллэ. Уонна олоҥхонон оонньуулар уонна оонньуурдар өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээл ахсынньы төрдүс күнүгэр Сэргэлээх уоттара культурунай кииҥҥэ буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр Ирина Михайловна Тихонова, Ытык Күөллээҕи Чуораанчык оҕону сайыннарар киин педагог-психолога, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕиритин туйгуна Арылы Кустук олоҥхо педагогикатынан педагогикатынан үлэлиир үөрэх тэрилтэлэрин биир ситим уопсастыбаннай түмсүүтүн чилиэнэ. Уонна Старкова Вера Никитична үрдүк категориялаах хатастааҕы хэттуон үс нүөмэрдээх кэрэчээнэ уһуйаан эбии үөрэхтээһин педагога, Саха Республикатын үөрэҕиритин туйгуна, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттарым, долгуйуу буолла. Олоҥхобут декадата ыытылла турар, улуустарга билигин буолаҕын турар. Бастаан тылы Гаврилга биэриэххэ. Дьэ бу но фестиваль ыытылла хан турар. Элбэх үлэ киирдэй, уонна буоттан театральный фестиваль буоллаҕа дии. Театральный фестиваль. Бу санаабын сааһылыһатылар олоҥхобуттан тахаммын һэ. Бу буллаана экспериментальнай маҥнайгы фестиваль диэн буолар. Быйыл маҥнайгытын ыытыллар Но диэн ааттаатыбыт. Бу буоллаана олоҥхо улуус аайы баар олоҥхо кииннэрин, народнай коллективтэр, народнай театрдар туруорбут олоҥхо испиктээкэллэрин тэҥҥэ түмэн дьүүллээһин, сыаналааһын уонна кинилэр эмиэ кэлэннэр бэйэлэрэ Салгыы бу фестиваль хайыннаҕына уопут атастаһан, бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэн, көрсөн барыахтаахтар диэн санааннан салайтаран оҥоһулунна, тэрилиннэ. Уопсай 10 сайаапка киирдэ, 10 улуустан Бүлүүттэн, Ньурбаттан, Үөһээ Бүлүүттэн, Амматтан, Тааттаттан, Хаҥаластан, Мэҥэ Хаҥаластан, Сааскылаахха тиийэ. Тоҕо диэтэр онлайн онлайн ыытыллар. Бэйэлэригэр бэйэлэрин сыаналарыгар туруорбуттарын сөпкө устан бараннар биһиэхэ ыыталлар уонна сайаапканы толорон бараннар кыттыыны ылаллар. 5 дьүүллүүр сүбэ дьүүллээтилэр. Олох мин көрөрбүнэн биһигин алырбытынан олох бэккэ үчүгэй дьүүллээтилэр. Көрөн Петр Скрябин, Лена Маркова, Дария Дмитриева, Дмитрий Бестина, тэҥэ Антонина Артамонова буоланнар олох үчүгэй биир тылга киирэннэр дьүүллээтилэр, сыаналаатылар. Онно туох диэн этиэхпин это бу фестиваль уопсайынан олоҥхо эйгэтин өссө кэҥэтэргэ, олоҥхону пропагандалыырга суолталаан тэрилиннэ. Холобура, дьон-сэргэ били театрга эрэ көрөр буоллахтарына бэйэлэрэ кыттан да бэйэлэрэ кыттан олонно кыттыһан олоҥхо эйгэтигэр киирэн уонна нэһилиэктэрин улуустарын иһигэр көрдөрөн эмиэ көрөөччүлэргэ көрдөрөн олоҥхо эйгэтин кэҥэтэргэ сыаллаах соруктаах тэрилиннэ. Уонна бу 25 чыһылаҕа олоҥхобут декадын арыллыытыгар үөрэ-көтө туттарыахпыт. Бу бириэмийэни. Бириэмийэни. Аан бастаан ытыллар буолла. Бастакытын ытыллар. Бастакытын ытыллар. Олус үчүгэй. Онтон бу бириэмэтинэн эйин хааччахтаах дуу уонна бу айымньыларга эмиэ хааччах баар дуу? Бириэмэтигэр буоллаҕына 30 мүнүүтэттэн кылгас буолуохтаах диэн. Оннуттан биир 2 чаастан таххыахтаах диэн. Аха, сөп, сөп. Аха, холобура улуустар бэйэлэрин улуустарыгар баар олоҥхоһуттар олоҥхолорун туруоруохтарын бэйэлэрин түөлбэлэрин олоҥхолорун туруоруохтарын сөп. Оннук. Аха, оннук буоллаҕа дии. Аха, 10 кыттааччы киирдэ. 10 кыттааччы киирдэ. Уонна анал ааттар ананнылар, дьүүллүүр сүбэ анаата. Ол ону бу декада бытарыллыытыгар кэлэн көрүөххүтүн, истиэххитин сөп. Олус үчүгэй. Аха, салгыы тылы биэриэҕин бу олоҥхонон оонньуулар уонна оонньуурдар. Бэстибээлгэ бу Сэргэлээх уоттара культурнай кииҥҥэ ахсынньы 4 күнүгэр аһыллаары буолаары турар. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн биһиги Бу Арылы Кустук диэн олоҥхо педагогикатынан үлэлиир үөрэх тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ, педагогтара уопсастыбаннай ситимҥэ үлэлиибит. Бу 2017 сылтан олоҥхо дойдутун оонньуурдара, олоҥхо оонньуурдара диэн бырайыак оҥороммут, бу кыра саастаах оҕолорго төһө кыраларыттан олоҥхо тыынын иҥэринниннэр диэммит бу оонньуур нөҥүө билиһиннэрэр сыаллаах инник бырайыагы үлэлэппиппит. Онно ити сыл устата сэттэ улахан туох тэрээһини ыыттыбыт. Ол курдук аан дойдутааҕы форумнар, эпическэй форумнар буолаллар дии. Ол онно быыстапкаҕа хаста да турбуппут уонна республика үрдүнэн эмиэ конкурстар тэрийэбит. Бу Хатас детсадыгар эмиэ биир улахан конкурс буолан турардаах. Маны таһынан Саха сирин норуоттарын фольклорун уонна музыкатын түмэлигэр эмиэ тэрээһин оҥорбуппут, бу оонньуурдарбытын көрдөрбүппүт. Уонна туох бу педагогическая ярмарка диэн улахан туох буолар аха педагогтарга аналлаах ол онно эмиэ иккитэ эмиэ улахан конкурс тэрийэн турардаахпыт бу оҕо оонньуурун онно оонньуутун олоҥхо тематыгар олоҕуран иитээччилэр уонна учууталлар айаллар ол ону кэҥэтэр сыалтан олоҥхону оонньуурдарынан диэн буолар Аха, олоҥхо тематыгар оонньуурдар, онно оонньуулар диэн сөп. Ону бу Вера Никитична Старкова былырыын буолбут, это быйыл буоллаҕа дии, сайын буолбут Олоҥхолоох холбука диэн конкурспутугар бастыҥ үлэлээх буолбута. Ону Вера Никитична тылы биэриэх. Антонина Максимовна Суханова этэн турардаах олоҥхо ситим диэн. Онтон дьэ биһи бу олоҥхоҕо ойууламмыт сахалыы тыыннаах олохпутун ситимнээччилэр оҕолорбут буолаллар. Ол иһин былаана оҕолорбутугар бу олоҥхо үөрэҕин, олоҥхо эйгэтин олохтуурга биһи курдук үлэһиттэр дьэ маннык араас оонньуурдары оҥоробут. Ону дьэ бу холобура кыратык маны сырдатар буоллахха бу бэйэтэ оҕо остуолга олорон эрэ оонньууругар анаммыт сыана, кинигэ сыана уонна дьэ бу баатанан оҥоһуллубут куукулалар. Аха. Дьэ бу орто дойду холобура маннык ойууланна. Онтон дьэ бу орто дойдуга дьэ бу оҕонньордоох эмээхсиммит бааллар үһү диэн. Кинилэр Эрчимэн Бэргэн диэн уоллаахтар үһү диэн. Ону оҕолор манна уура-ууралар бэйэлэрэ олоҥхолорун олугун кэпсииллэригэр анаммыт бу кинигэ буолар сөп. Бу манан оҕолор наһаа үчүгэйдик олох үчүгэй баата олоҥхолорун олугун кэпсииллэр, манна дьэ бухатыырдар утарыта бэйэ-бэйэлэригэр туруорсуулара атын тылга киирэн биэрэннэр диэбит курдук. Дьэ маннык сирэ хонуута барыта уларыйа турар. Бу буоллаҕына бу биһиги үлэбит биир эрэ көрүҥэ буоллаҕа дии. Хаманнык дьэ олоҥхонон үлэлээччилэр, араас олоҥхону оҕоҕо үөрэтэр ньымалары бу оонньуур нөҥүө толкуйдааччы үлэһиттэр олус элбэхтэр. Ол иһин дьэ бу кинилэри барыларын түмэн, билигин бу Олоҥхо ассоциациятын өйөбүлүнэн бу эрдэ улуустарынан игин ыытылла сылдьыбыт үлэни бүүс-бүтүннүү түмэн дьэ бу Олоҥхо декадатыгар быйыл Сэргэлээх уоттарыгар улахан күрэх ыытыллаары турар. Олус үчүгэй төһө элбэх кыттааччы буолуоҕай? Күрэх туһунан кэпсээтэххэ, бу алтынньы ыйтан биллэриллэн, бу сэтинньи 21 күнүгэр бастакы түһүмэҕэ бүттэ. Ол буллаҕына сайаапкалары ылыы диэн. Бүттэ. Ол буллаҕына икки үһүсчэкэ үлэ киирдэ. Республика улуустарыттан элбэх улуус иитээччилэрэ төрөппүттэр иҥин кытыннылар. Бу буллаҕына билигин анал жюри көрөн алта хайысханан араардыбыт. Оонньуу элбэх быллаади көрүҥэ. Ол иһин алта хайысханан холобура тутар таҥар оонньуулар диэн нууччалыы эттэххэ конструктордар техническэй электроннай оонньуулар билигин ити оҕолор наһаа интэриэһиргэтэр эмиэ уонна остуол оонньуулара хамсатар оонньуулар ити бу оҕо бу аныгы оҕо хамсанарыгар игин наһаа туһалаах оонньуурдар ону таһынан музыка оонньуулара уонна төрүт үгэс уонна олох-дьаһах үлэ-хамнас көрдөрөр оонньуулар туһунан оонньуулар диэн дьалта хайысханан үлэлэр киирдилэр. Хоро хайысхаҕа элбэх, холобура остуол оонньуулара диэммит олус элбэх үлэ киирдэ. Хоро хайысхаҕа арыйа аҕыйах. Ол да буоллар бу алта хайысханан оонньуулар бары ол сэргэлээх уоттара култуура киинигэр кэлэн туруохтара. Ону бу олохтоохтору, төрөппүттэри ыҥырабыт уонна урбаанньыттарын гырыахпытын баҕарабыт. Бу иитээччи оҕону кытта тэҥҥэ үлэлии сылдьар дьоннор оҕо сайдыытын, бу оҕоҕо туох өптөөҕүн билэр дьоннор оҥорбут оонньуулара хас биирдии ыалга киириэн наһаа баҕарабыт. Холобура иитээччи дуу, учуутал да оҥорбут үлэтэ биир эрэ устуга буолар буоллаа дии, кини бэйэтин эрэ туга. Ону көрөн идеяланнар били мас игра игин диэн туохтар фирмалар ималлар дии. Инни курдук дьоннор урбаанньыттар кэлэн көрөннөр ити оонньууну оонньуулары тарҕаталлара аһа эбитэ буоллар диэн баҕа оҥорон баҕа санаалаахпыт аһааннук диэн уонна туох сааһынан иин тарахсыбат били туохтар иитээччилэр оҥорбут дьоннор айбыт дьоннор бэйэлэрэ хоруйаллар бу хас саастаах оҕоҕо өп буолуон сөбүн хайысханан арахсар сөп сөп күммүт ахсынньы 5 күнүбүт Ахсынньы түөрт күнүгэр дии Сэргэлээх култуура киинигэр. Сөп, онтон отон оҕону бу кыра сааһыттан олоҥхоҕо сыһыарар биһи сыаллаах-оруктаах үлэлиибит, хамсыыбыт, айабыт, тутабыт. Онтон ти холобура бу оскуола нинээҕи хастаах оҕолор кытта үлэлээччилэргэ бу хатаан аахпат, суруйбат оҕоҕо олоҥхо уустук тылларын иҥэрии. Кини бу долоҕойугар тутарыгар бу көмө оонньуулар буолаллар буоллаҕа дии. Уонна кини саха холобура үгэһигэр үөрэнэригэр холобура ол таҥар игин оонньуурдар. Үчүгэй баҕайы мас балаҕаннары оҥоруу, араас элбэҕи толкуйдууллар. Инньэ гынан дьэ бу биһи оҕолорбутун олоҥхо суолугар туруорарбытыгар үрдээх үчүгэй ньыма бу оонньуур диэн буолар. Оонньуунан эрэ болҕомтону тардыахха буоллаҕа. Оҕо оонньоон сайдар диэн оттон мээнэҕэ эппэттэр буоллаҕа дии. Тыллана илик оҕоҕо холобура дии. Бу оҕоҕо олоҥхо кыра саастаах оҕоҕо олоҥхону билиһиннэрии наһаа уустук диэн өйдөбүл баар курдук. Ол гынан баран бу оҕо саха оҕото бэйэтин бу генетическай памятигар диэн киһи кыайан бирибит тылбастаабат буллаа дии. Ол онно олоро сылдьар буллаа дии бу өбүгэлэрин культурата, өбүгэлэрин саҥата иҥэтэ. Ол буллаҕына оҕо төһөнөн кыра сааһыттан олоҥхо тылын истэр даҕаны кини ону баар буолуохтааҕын курдук ылынар. Уопсай маннык ити күннээҕи тылга барбакка, холобура кини ити олоҥхо олоҥхо тылын олох кыра ийэтин иһиттэн даҕаны да иһиттэҕинэ кини бэйэтигэр баар иһигэр баар, ону кини баар буолуохтааҕын курдук ылынар. Наһаа уустук диэбэттэр. Олору детсад саастаах оҕо олоҥхону үөрэттэхтэринэ бэрт кэбэҕэстик ылыналлар. Бу атын тыл, ыарахан тыл, уустук тыл диэбэттэр. Ол иһин төһө кыалларынан кыра эрдэҕиттэн олоҥхону иһитиннэрэр уонна онно иитэн улаатыннарар ордук дьаһаныбыт. Уонна биһиэхэ бу конкурспутугар Олоҥхо ассоциацията тэрилтэ дии. Феврония Васильевна Шишигина, Елена Николаевна Протодьяконова наһаа улахан көмөнү оҥороннор, өйөөннөр бу үрдүк таһымҥа таһаардылар биһи бу конкурсу. Уонна харчынан үбүлээһинин эмиэ оҥороннор үчүгэй премиялаах конкурс буолуохтаах. Онон дьэ бастыҥ үлэлэр кэлэллэр. Онон олохтоохтор кэлэн көрүөххүтүн, истиэххитин, сэҥээриэххитин баҕарабыт. Итиннэ даҕатын бу Гаврилтан ыйытыахпын баҕарабын. Бэйэн бу Хас сааскыттан олоҥхолоон хаҕалаабыккыный, уһуйаан хаастан эбитэ дуу? Мин сөпсөһөбүн ити оҕо төһөннөн кыра сааһыттан олоҥхоҕо сыстардаан оччонон кини хайдыытыгар төһүү күүс буолар олоҥхо. Мин бэйэм 13 сааспыттан дьарыктанан хаалаабытым. Ол иннинэ оһуохай тылын этэр этим. Аҕам суруйан биэрэр этэ, ону наизусть үөрэтэн бараммын оһуохайдыыр этим. Онтон ити 13 сааспар бу манна Дьокуускай куоракка кэлэр баҕаттан нэһилиэкпиттэн, улууспуттан ырааппатах оҕо республика сыантырын көрөр баҕаттан олоҥхо үөрэппитим. Уонна хүрбү мүнүүтэлээх олоҥхону үөрэтэн бараммын Чурапчыга мин олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн оҕолорго аналлаах фестивальга кыттыыны ылбытым. Уонна биһирэбил бириис ылбытым. Ол фестиваль билин да баар, билин да кыттар Хүрбэттэн тахха буллу тэриллибитэ. Билин даҕаны оҕо бөҕөтө кыттар. Ити уһуйааҥҥа бу хата үчүгэй баай оонньуурдар эбитэ. Мин бэҕэһээ оҕолорум уһуйааннарыгар тиийэммин олоҥхолоотум. Эмиэ бу олоҥхо декадатынан диэн сиэттэрэн. Онно чордон чоҕо олороннор 15 мүнүүтэ курдук олох чуумпуран олорон иһиттилэр иһийэн. Ону бу маннык куукула көмөлтөлөөх өссө интэриэһинэй буолуох эбит. Олоҥхо театра уһуйааннарга олох эдьэрэ. Ыдьар биһиэхэ бу хатаска хаста даҕаны таҕыстылар. Сыл аайы хайаан да таххаллар, ону куукулалаах буолаллар буоллаҕа дии. Оҕолор бастаан һуу-һаа курдук буолан баран кэнники олох эйгэтигэр киирэн хаалаллар. Олох дьэ хомойорго хомойон, чуумпурарга чуумпуран, үөрэргэ үөрэн тэбиис тэҥҥэ. Онон дьэ бу кинилэр эйгэлэрэ буолла. Ол да иһин дириҥ ис хоһоонноох хаманнык күрэх тэриллэр буоллаҕа дии. То саха оҕотугар этэн аһарбыкка курдук хааныгар иһин биир баар буоллаҕа дии. Ону дьалкытан таһаарыахха эрэ наада. Дьалкытан таһаарыахха эрэ наада. Ону бу тэрээһиннэри тиһигин быспакка аата ыытыахха наада, оонньуурдары тарҕатыахха наада. Оннук курдук буоллаҕа дии. Оннук сыаллаах. Гаврил, тугу этээри? Сөбүн. Сөп, аха. Ситимит туһунан кыратык этэбин да. Биһиги бу 2010 сыллаахха дьэ олоҥхо шедевр иин буолбутун истэр буоллахпыт дии. Уонна кырдьык бу олоҥхону оҕо кыра сааттан билиэхтээх диэн үлэ барар этэ эрдэттэн даҕаны. Онно наһаа тэйээри гынныбыт дуу дии санааммыт. Олорбут Таатта улууһун түө детсада дириҥник бэйэбит билиэхпитин наада диэн санааҕа киирбиппит. Олор бэйэм билбэт буоллаххына оҕо тугу тиэрдиэххиний диэбит курдук эп. Ол иһин буоллаҕына түмсэн бары көмөлөөн хайыхайын диэн буолла, хайдахайын диэн буолла дьэ олоҥхо сүнньүнэн. Уонна олоҥхо педагогиката диэн баара автордар бу төрүт оскуолалар чинчийэр институт сотрудниктара Филиппова Нина Игнатьевна, Чехордуна Екатерина Петровна, Ефимова Диана Гавриловна улахан монографиялаахтар, үлэлээхтэр барын үчүгэйдик куруйан биэрдэхтэрэ дии. Ону практически хайдах киллэрэбит диэбит курдук санааттан түмсэммит, куолаан үлэлээн киирэн барбыппыт. Уонна кэлэн маны бу республикаҕа кэпсээбиппитигэр атын детсадтар эмиэ биһи эмиэ олох үлэлиир эбиппит, тэҥҥэ сүбэлэһэн үлүрсүө эбит диэн ити ситим тэриммиппит. Арыл кустук диэн ааттанан научнай салайааччыларбытынан биллэн турар Екатерина Петровнаны, Чехордуна, Диана Гавриловна Ефимова уонна Нина Игнатьевна Филиппова үлэлэһэн үлэлииллэр да билигин. Онон хайысхабыт олох элбэх уус-уран тылы айыннарыы диэн, онтон бу биир хайысхата бу оонньуур, оонньууру кэҥэтии, тарҕатыы диэн. Республика хас да улууһуттан баарбыт, куорат детсадыттан куораттар эмиэ бааллар, коллективынан киирэллэр, уонна биирдиилээн даҕаны үлэһиттэр эмиэ бааллар. Олус үчүгэй. Ото бу олоҥхонон оонньуурдар уонна оонньуулар бэстибээлгэ куорат олохтоохторун хэтинни ахсынньы төрдүс күнүгэр Сэргэлээх оттара культурнай кииҥҥэ ыҥырабыт. Ону таһынан бу 25 чыһылаҕа бу сэтинньи 25 күнүгэр күн өйүн но бэстибээли наҕараадатын бириэмийэтин туттары буолар. Онно эмиэ бары кэлэн көрүөххүтүн сөп, кыайыылаахтары премияны, онно эһиэхэ эмиэ бу бэстибээл даҕаны, бу оонньуулар даҕаны салҕанан баралларыгар баҕарабын. Ыалдьыттар махталбын тиэрдэбин, бүгүн кэлэҥҥит тэрээһиннэр тустарынан сырдаппыккытыгар өбүгэ ситимэ быстыбатын, бардар баран истин, олоҥхобут тыла-өһө өссө даҕаны үйэлэргэ хааллын. Күндү көрөөччүлэр, биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Олоҥхо күннэрин бэлиэ тэрээһиннэрин туһунан кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Онтон биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыспыттар. Бу бастакы түһүмэххэ кэлэн барбыт ыалдьыттарга туһаайаннар НВК эйгэ биэриигэ Гаврил Менкяров хайа улуустан төрүттээҕий диэбиттэр. Гаврил Менкяров Бүлүү улууһуттан төрүттээх. Бүлүү улууһуттан төрүттээх. Онтон иккис түһүмэхпин хаҕалыыбын уонна ыалдьытпын билиһиннэрэбин. Биһиэхэ ыалдьыттыыр Азияна Филипповна Харлампьева, Евсеева, Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай маастара, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, кыбытык тигиигэ кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына уонна араас күрэхтэр кыайыылаахтара. Ити күнүнэ. Аламай күн сыламынан. Наһаа үчүгэй аламай күн сыламынан диэн. Бу күн бүгүн бу Өксөкүлээх Өлөксөй доруоттар доҕордоһууларын киинигэр быыстапка арыллаары турар. Аха, быыстапка арыллаары турар. Удьуоруна тумнанан өбүгэ иһин үйэтитии диэн ааттаах улахан быыстапка буолаары турар. Онно бөһөргүтүү, түмсүү бэһис сылын үбүлүөйүгэр ананар. Уонна бу хас биирдии маастардарым үлэлэрэ уонна бары түмсэн үлэлээбит үлэлэрбит эмиэ киирэллэр. Сөп. Онтон бу биһиги иннибитигэр студияҕа панно уһутар. Бу туһунан баһаалыста. Бу Былатын Ойуунускай 130 сааһыгар аналлаах үлэйигэр туох олоҥхоттон быһа тардан били уруһуйтан туоҕа панно тигиэххэ диэн панно диэн тигиэххэ диэммит бу хаҕалаабыппыт Манна түмсүүбүт бары чилиэннэрэ кыттыһанна үлэлээтилэр. Бу сүрүн туоҕа буола биһи маннык хайаатыбыт. Урут биһиги кыбытан тигиигэ хаптаҕай хоҕос оҥорор эбит буоллахпытына биһи манна дьон ырайын били бөттөркө 3D диэн аныгы үйэ ирдэбилин оннук толордубут. Манна хаама тэһэҥ эрэрим диэн буоллаҕынан бу үлэни туох алта үлэ булан таҕыстаҕа дии. Маннык алта үлэ бар. Аха маннык алта үлэ бар хэп. Ол ону ол үлэлэри холобур бүгүҥҥү быыстапката көрүөххүтүн сөп. Мин манна быллаан оллоонон олорон олоҥхоһуттар хайдахтаах курдук олоҥхолуу олоруллан туһунан манна били кинилэр хатааппыт дии. Манна кинилэр көбүөргэ олоронно, кинкини киэҥ куйааҕы тиһитимнэһэннэр, хас биирдии тылларын толкуйдаан туох туохха киирээһиннэр буоллаа дии турукка киирээһиннэрин турукка киирээһиннэрин онно били хайааппыт. оҥордубут. Уонна кыбытан тигии диэн бэйэтэ манна ис-иһиттэн хайдары тигэн истэҕиҥ аайы манна уларыйа сылдьар сөп. Ону хороҕор буллаана хайыыбыт бу көбүөрүн хайдары гынан оҥоруохха наада. Онно бу туох хукуна бассыбат эбит диэми бу көбүөрүгэр буллаҕына атын ити били таҥас бэлбиэт кытыы туоҕан материал ылан бит оҥорбуппут онтука били хайдары түүлээххэ олорор курдук ти. Отто быһырайбытым буоллаҕынан биһиэхэ биир шеба маастардаахпын Мария Егорова диэн Үөһээ Халыматтан төрүттээх Большакова. Кини бу хырайдапытын оҥортуур илиилэрин эмиэ. Онтон бу манна үлэлэспит кыргыттарым буолла түүннэри күнүстэр олорунна тигэллэр һэ. Ол иһин буолла тиктахтарын аайы бээлэрэ эмиэ сүргэлэр көтөҕүллэн хаҥаттаһаҥа үлэни таһааран иһэллэр. Бу алта эрэ үлэни оҥорохпут дии санаабатах буоллаххыт дии. Холобура бастаан бииртэн хаҕаламмыт. Аха, отон бииртэн биир, бииртэн биир, онтон буллаана дьигинэн бу Дьулуруй Ньургун Боотур олоҥхо иллюстрациятын элбэх этэ һэ. Ону биһи бэйэбит талан ыллыбыт һэ. Онно кулам Үрүҥ Уолан, Ньургун Боотур, Туйаарба Куо, уонна били оһуохайдьыттаар диэннэ били талаталаатыбыт били атыһыыга быыстапкалары буллахпытына били кыратык кэпсии түһэр курдук да аха ол иһин отой бу бантыгабыт хоҕурдой баран наһаа били биһирэнэр наһаа сөбүлүүллэр уонна эһиэнэ мэддьитин эһиэнэ атын ураты көстүүлээх атын тигиилээх ньымалардаах ону интириһиргиллэр уонна ыҥыраннар били мастер-класс ытыҥын дииллэр Аны биһи буоллаана наһаа маннык туохпутун аһан арыйан биэриэхпитин баҕарбаппыт. Бу бэйэбит норуоппут туоха буллаа дии туспа ураты ньымата ииһэ буолар. Ол иһин буоллаана кыратык кэччи-кэччигэ эрэ. Манны туохтаан үөрэтэбит оттон үөрэниэхтэн наһаа баҕаралар наһаа бүлүүллэр. Ити омуктар? Ити омуктар уонна кинилэр маннык диэн этилэр. Иһитигигит атынан маннык Бэйэҕит курдук айылҕаҕыт курдук эмэ ырыс баар халгынынан илгийэр диэн этэллэр наһаа үөрэбит индиктиэтэхтэринэ бээлэми туспа эйгэлээх дьоннор буллахтара айар куттаах дьоннор ол иһин кинилэр тылларын эмиэ истэҕин били туохтыыгын аһаа онтон кинилэр үлэлэрэ атын били атын атын омук барыта тус туһунан ньымалардаах буолан ол иһин биһиги араас дойдунан сылдьаһатыыбыт били тугу эрэ билээри тугу эрэ көрөөрү тугу эрэ маннык кэрэни кэрэхсээн эмиэ айаары Наһаа үчүгэй дии. Холобура, ти ханнык дойдуларга сырдыгытый, баһааста быһа тардан? Биһи буоллаҕынан туохха хаама сөбүлээн сылдьа буоллаан Санкт-Петербург. Онно буола этнографический музей баар. Онно тиийэн бараммыт били бэйэбит саха сирин норуотун культуратын көрөөр гыммыппытары былыр үйэ тигиллэн хаалбыт били туох кытыылаах он баар да экспонаттар ону буоллана биһиэн эрэ туох били кэнники хөргүтүллүбэтэх өссө онно ылсан үллээбит киһи дии сылдьабыт бэйэбит баҕа баар ону буолла баҕа баарын гына баҕа баарым баар ону били матырыйаалбыт иһинээҕи түүтэ тииһин тириитэ гына барыта наада буоллаҕа дии ол иһин буоллаҕынан ото бэйэм ото бу Күөх экраҥҥа тахсыппына эһэбээстээммин ата бile маннык баҕарабын холобур бу халайааччылар өттүлэриттэн маастардарга болҕомтону уураллар эбитэ буоллар дии байымньылаах үлэлиир маастардарга холобур түү өттүнэн хайда маннык туох оҕустук булан биэрэллэрин эбитэ буоллар да хас биирдии маастар бэйэтэ булунар хэп ону үчүгэйдик тигэ дьоно түксүлэрэ эптэ пенсионердар Аха, ону ол диэбэппит дьэ били оҕолорбут көмөлөһөллөр, аймахтарбыт көмөлөһөллөр, бар оннук дьэ саха норуотун туһугар диэн үлэлиир киһи наһаа элбэх. Үчүгэй. Ото бу сөргүтүү диэн эһиги бу түмсүүлээххит. Аха, бу сөргүтүү диэн түмсүүбүт буоллаҕына бу 2019 сыллаахха хаҕалана үлэтин хаҕалаабыт онно булана маннык диэн этэ хас биирдии маастар буллаан бил тугу эрэ тиийэн баҕарар иистэнньэҥмэ тиийэн баҕарар да ону буллаана этэллэр дьэ биһи били манна сатаабаппыт ону хайаабаппыт ону эн маннык биһини иилээн хаҕалаан тугу эмит тэрийиэҥ этэ дуо диэн ону халгыҥа ыйанан хааллаҕа дии Ону эппиэтинэс ситэмиэ. Холобун бүтүн ыллым аһа диэбэт буоллаҕыҥ дии. Чаҕылыаххайыҥ диигин, ол гынан баран бу дьонноруҥ бу биэс улуһупта тиийэн кэлэллэр дуһуохта диэн. Аһа. Ол иһин буол мин кэнники бириэмэ буол дьоннорбун буоллаҕынан туох диэн хайаатым чахчы бу норуотум туһа тиийиэхпин баҕарабын диэн тигэр киһини кытта ылсыһан үлэлиэхпин сөп. Онтон бэйэм эрэ туһугар дии дьоннорго ото бэйэтин туһугар үлэ кыратым ииттэн үөрэннин уонна туора барыан эмиэ сөп. Сөп. Ол иһин буоллаҕынан бу хөргүтүү диэн буоллаҕынан бу тыыннаахпыт тухары хөргүтүллэн быһаҕабыт таҥаһа үйэтиллэн иһиллиэхтээх диэн оннук туохтан мин хаҕылыыбын сөп. Ол иһин буола кыргыттар наһаа үөрэллэр уонна буола наһаа айымньылаах кыргыттар сөп. Ону буоллаҕына Хаамай, хаамай мин үөрэрим диэн уруккуттан бэйэлэрин дьиэлэрин истэргэ иистэн олороохтообуттар. Эп ол гынан баран кинилэр ханна да көстүбэккэлэр, ханна да кыттыбаккалар олордохторо дии. Ол иһин буола билиим буола маннык били хайыыбын. Уус-уран оҥоһуктар маастардарыгар үүннэрэн таһаарыы. Ыалым. Уонна норуот маастардарыгар үүннэрэн таһаарыы диэн. Ол аата кинилэр буоллаҕынан били дьиэлэригэр олорбут маастардарым туох да үөрэхтэрэ суохтар. Ону буолланан дьэ ол кинилэри били бу маннык былыр маннык таҥаста кэтэ сылдьыбыттара диэн. Холон биһи туох таһалааппыт диэри уҥа өттө сүөтүнээҕи таҥаһы бу били историческай архыыптарынан көрөн да уонна археологическай үлэлэргэ олоҕуран уонна бу ким Ефим Дмитриевич Стрелов бу советская этнография диэн үлэтигэр боруос түшүөккээн бэйэлээхтик суруйбут ол кини туоҕар суруйуутугар олоҕураммыт тигэтэлээтибит сөп. Оттон матырыйаалларбытыгар буоллаҕынан хата биһэмэн ити хуруктаах эбит ол да кэмҥэ тирииннэ уонна хукунаннан тигэллэр этэ диэн. Эп ол иһин наһаа үөрдүбүт биһи билитиринэн тирэҕэр гыммыппыт аны тирибит эмэ көстүбэт буоллаҕа дии. Аһаа ол иһин бу наһаа үчүгэйдик үлэбитин хаҕылааммыт бу үлэлии сылдьабыт. Билигин бу түмсүүгэ төһө элбэх иистэнньэн баарый? Аһаа, я бастаан омуммуту иһин элбэхтэр этэһэп, окунум били хаама-хаама били күндүттэн күндүгэ тарбахха баттанар 14 киһим хаалла. Эп, ол иһин бу кыргыттарбын наһаа махтанабын бу хас биирдии бэйэлэрэ кэрэни кэрэхсээннэр айаарылар, тутаарылар, өссө саха таҥаһын үөрэтээрилэр, өссө ону хайыннаран тигээрилэр бу билиҥҥээҥҥэ да сылдьаллар. Эп, мантан буолла миэхэ буоллаана норуот маастардара буолбут дьоннордоохпун. Холобурум буоллаана миэхэ киирэн баран норуот маастара буолбут дьиэ кэргэннэр кэннэргит аҕа баһылык Иван Ефремов буолла, норуот маастара. Аха, уонна буоллаҕынан ким буолла Елена Матрена Даниловна хаама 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 бу Елена Матрена Даниловна хаастаах ол кунама кини хаһан да кинини маннык хаастаахтан көрбөппүт. Бэйэбит хаастыттан көрдüm манна бат үөрэ көтө иистэнэр. Уонна эрийдэҕинэн даҕаны эми иистэн олорор буолар. Онон бу били ииһигэр кини бэйэтин туоҕун булла, айылгытын булла. Оле маннык наһаа үчүгэй баата бу этэллэр де эми хааһырдым, кырыйдым дииллэр де. Дьиэни ити кырдьыы диэн буолбатах, сааһырыы диэн. Олох эргиирэ. Ону хайда баарына киһи ылыныахтаах. Ону бу айыахтаах, тутуохтаах. Өссө буллаана били ити хуруйаллар дьэ научно үлэ дии хуруйаллар дии. Ону дьиэни биһиэхэлэр былыр-былыргыттан ону билэр буоллахтар. Ол иһин кинилэр үйэлэр тухары иистэнэллэр. Үйэлэрин тухары бу чугас олорор туохтарыгар дьукаахтарга көмөлөһөллөр. Онон били үөрүү, үллэстии диэн былыр-былыргыттан баар. Ол иһин буолан били хас биирдии тигииһиигин билэбиттэн ааттылар һэ. Оны миэхэ кэлэн этэллэр, бу билбэппит наһаа элбэх эбит дииллэр һэ. Ол иһин буоллаана бу били өбүгэ иһиһин кистэлэҥин биһи ийэлэрбит биһиэхэ иҥэрдэхтэрэ дии. Ол ону дьэ били туохтыыгын кинилэргэ этэн үллэстэҕин. Төһөннөн үллэстэҕин да оччоннон кинкини киэн куйаартан эйиэхэ хаҥаттаһаҥа үлэ тахсан иһэр. Бу биһи үлэлэрбит оннуктар. Хайдар бэйэтэ хуоларыллан иһэр. Аны бу ити туохха баран кыттабыт диэбитти дьэ душа России Моя Родина күрэхтэргэ күрэхтэргэ Моя Моя Родина бараммыт биһи тугуллубут диэри наһаа үчүгэй баа күрэх эбит Онно гран-при буолбуппутун бу таккаары турами билэми даже ман ыһыы-хаһыы да суох эбит. Наһаа спокойно таҕыстыбыт. Даже били залга олорор дьоннор били дьоннор обычно били үөрэн кэтэн ура ура диэн били булар дии. Биһи наһаа спокойно эбит уонна устан эрэр кулар курдук устан киирэммит онно ыллыбыт. Наһаа били туох тыллары чахчы. Бу үчүгэй таһымнаах бу фестиваль эптэ кинилэр туһун көрөллөр эбит. Бу дьон хайдах үлэлиирин көрөллөр эбит. Онон биһи бэйэбит соһуйдубут хэп, онтукабыт бал кэлин билбиппит хэп. Бу Путиммыт бэйэтин фондатынан хонтуруоллаан олорор эбит. Инньэ гынан отчуоттууллар ахан эбит кинилэр. Хэп биһиэхэ бу билиҥҥээҥҥэ дылы хайыллар биллэр олороллор. Онон наһаа үрдүк таһымнаах маннык туохха кыттар ончу таһыччатан эбит. Маннык этнофестивалларга кытта. Ону таһынан буоллана биһи атыммыт уонна биһи бииргэбит диэн фестивалга Иркутскайга баран кытынныбыт. Эмиэ ончу таһан, таһым ончотун. Онно эмиэ первое место булбуппут. Онно ичэ маннык ите. Төһөннөн манна төгүрүк остуолга кыттаҕын. Ол төгүрүк остуолга дьэ кэпсиигин, бэйэҥ норуотун култууратын кэпсиигин, һэ? Онно наһаа интэриэһиргээн истэллэр уонна була бу моя родинаҕа туох төһөхтүлэр. Бу үһүктэр кыыс аннаҕын да бу үс сыл уһукту устубакка бу эр дьоннор кэргэнэ эр дьонноруга көстүбэккэ, хырайын көрдөрбөккө оннук сылдьаллар этэ диэн кэпсээппит. Наһаа соһуйбуттара. Уонна үс сылыпту бу бэйэтин төрөөбүт дойдутугар тиийэн дьэ биирдэрэ көстөр диэн аймахтарыгар уонна итиннэ эргиллибэт бу кыыс барахсан. Кыыс барахсан дьылҕата наһаа кытаанах. Ол иһин бол ону биһи өбүгэлэр бүтэммэ аймахтарбыт кыра оҕор тэххиттэн бу эн атын улууска ананан тиийэн тиийэр кыыскын диэн эрдэттэн иитэн таһаараллар. Бэлэмнииллэр. Бэлэмнииллэр. Уонна кыыс оҕо көрүнэр кэмигэр улахан маннык малааһын оҥороллор эбит. Миэхэ онно оҥорбуттара. Ону кэпсээтэхпин киһи барыта ыһыҕар. Да оннук диэн баар дуо диэн. Дьэ улахан бырааһынньык буолбута сайылыкка. Ол иһин онно били оҕо олоҕун түстүүллэр эбит. Мен онно билин бу билэбин. Урут ол хакка төрөөбүт курдуллаҕым дибит да. Аха. Дьиэн оннук булбатах эбит. Ол билин бу итэҕэлинэн били маннык өссө хөргүтүллэн хас биирдии ыал кыыс көрүнэр кэмигэр онно бастакы көрүнүүтүгэр онно улахан бырааһынньык оҥороллор эбитэ буоллар да. Бэйэн Бе омуганалла диэн атын буллай. Омуганалла диэн ол ханнык омукка тахсы булбатах. Бу аҕа ууһун маннык тэрийэн эн аатыҥ ааттан. Ол иһин били этэллэ була бу аҕа ууһун тэнитэр кыыс кэллэ диэн. Вот оннук өйдөбүллээх. Наһаа дьиктибэт да. Ол иһин буоллан кыыс хара маҥнайгы тоҕо даат иистэнэргэ оннук бил такайаллар эбит. Оннук. Истэнии сатабылларыгар. Истэни. Ол иһин буоллан ти мандар этэ иис, күүс диэн. Күүс Оннук. Сөп норуот маастардарыгар холобура туох туох баарый бу туһунан эмиэ кылгастык буолалларый Норуот маастардара буолалларга маннык ирдэбиллэр тураллар һэ. Аан бастаан уус-уран оҥоһуктар маастардара буолаллар. Онтон дьэ кинилэр ол уус оҥоһуктар маастардара сразу буолбаттар эмиэ һэ. Кинилэр буола ханна кытталларый диэн да. Дьэ уон республиканскай выставкаҕа кыттыахтаах. Үс российскай выставка кыттыахтаах, үс международнай выставка кыттыахтаах, ону таһынан үстүү били межрегиональнай выставка кыттыахтаах. Ол онтуката барыта баар буолла, өссө ону миэстэлэспит буоллаҕына, дьэ биирдэ уус-уран оҥоһуктар маастардара буолар. Эп, аны биир көрүҥҥэ улаханнык кини хайдыахтаах. Эп, урут буолла маннык диэтэ биэс туоҕа баһылааһын диэн этэ. Эп, көрүҥү диэн. Онтон билигин буоллаанан биир өттүгэр көрүҥҥэ барыан наада, ыһыллыбатын наадатыгар диэн. Онтон норуот маастара буоларыгар да, дьэ кини били ол урукку үлэлэрэ киирии хуохтаахтар. Эмиэ хаҥа үлэлэрэ киирэригэр дьэ кинилэргэ бириэмэ биэрэллэр биэс сыл диэн да. Онно буолла хорохто буолан наһаа түргэн үчүгэйбат үлэлииллэр. Азиана Филипповна бүгүн кэлэҥҥин бэйэн түмсүүн туһунан кэпсээбиккэр махтанабыт. Оттон бу олоҥхо күннэригэр анаан бэйэн маастардарын бэйэлэрин көрдөрдүннэр, талааннарын көрдөрдүннэр, кэрэни кэрэхсиир дьоҥҥо эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Өссө даҕаны көрсүөхпүт, наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла. Оннук. Үөрэ-көтө. Күнү көрөөччүлэр тохтобулга бардыбыт. Күн бэҕэһээ Емельян Ярославскай аатынан түмэлгэ 19 үйэ таҥаһын реконструкцията диэн темаҕа көрсүһүү буолан ааста. Манна билим үлэһиттэрэ, уран иис иистэнньэҥнэрэ, историяны сэҥээрээччилэр кыттыыны ыллылар. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр. Светлана Ивановна Петрова, историческай наука кандидата, тыл уонна культура институтун тыл уонна фольклор кафедратын доцена, Уран иис иистэҥньэҥнэр түмсүүлэрин салайааччыта, Ноговицына Виктория Владимировна, Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгин иистэнньэҥэ, Александра Петровна Кузьмина, Саха Өрөспүүбүлүкэтин уус-уран оҥоһуктарын маастара Аллара Бэстээхтэн уонна Варвара Юрьевна Попова, истэнньэҥ. Үтүө күннэн күндү ыалдьыттарым. Бу бэҕэһээ мин эмиэ бэйэм бара сырыттым бу түмэлгэ уонна бараммын көрдүм. 19 үйэ таҥаһа, саба, бу кэрэтин, бу үчүгэйин. Ону тэҥэ бу хаартысканан реконструкция диэн тиэмэҕэ эмиэ кэпсэтии буолла. Люция Васильевна Бурцева хаартыскатынан сөргүтүү барбыт. Бу туһунан баһааста Светлана Ивановнаҕа биэриэххэ тылы. Ити биһиги реконструкциялаабыт хаартыскабытын Александра Николаевна Прокопьева миэхэ ыыппыта. Бу сылдьарбыт Соловьевтар сыдьааннара диэн. Ону көрөн бараммыт ол хаһаайката баар ким Анастасия Васильевна Игнатьева Колосова диэн Аһа Кулусова диэн. Бу Дьокуускайга олорор, Таатта Чычымаҕыттан сыдьааннаах. Ол онно бараммыт көрөн, билсиһэн, ол хаартысканы уонна өссө да элбэх хаартыскалаата. Ону көрөммүт наһаа астыммыппыт, көрбүппүт уонна бу саха таҥаһынан дьарыктанар киһи быһыытынан хайда эрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарбыт киһи диэн хайда эрэ идея киирбитэ. Онтон буоллаҕына бу Карска кимнээҕий тугуй диэҥҥэ буолу бэҕэһээ ким Афанасьев Станислав Николаевич диэн бу бэйэтэ историк уонна Карска былыргы Карскаларын дьарыктанар киһи баар эбит эдэр киһи ол киһи киһиэхэ тахсаммыт бу кимий тугуй диэн ыйыппыппыт ону бу Карскаҕа буоллаҕына биһиги оттон баай төрүттэрбит бу саха туохтара Илин Хаҥалас кулубата диэххэ буоллаа дии Герасим Иванович Соловьев сыдьааннара олороллор. Бастакы турара буоллаҕына ити кыыһа бу ити таҥастаах эдэр кини кыыһа онтон буоллаҕына бу кырынаастаах таҥастаах буоллаҕына уруһуттар кыыстара кини кийиитэ Аха, ол Герасим Иванович, Иван Герасимович диэн уоллаах эбит, ол кэргэнэ. Аха, онтон хаҥас олорор дьахтар була биллибэт пока, пока биллибэт. Ону историктар бу хасканы дьарыктанааччылар көрдүүллэр. Көрдүү сылдьаллар, үөрэтэллэр. Аха, инньэ гынан буолла бу хааска былыргы биһиги дьоммут интеллигенция дьоно хайдахтаах курдук үчүгэйдик олорбуттарын, хайдахтаах курдук таҥныбыттарын уонна былыргы таҥас 19 үйэтээҕи таҥас хайдахтаах курдук үрдүк культуралааҕын көрдөрөр. Тоҕо диэтэххинэ, урут сэбиэскэй бириэмэҕэ оттон бобуу хаайыы баар эрдэҕинэ бу сахалар Отой балаҕан иһигэр олорор таҥаһа уох дьэ идьирийбит таҥастаах иҥин туохтар көрдөрөр этилэр. Онтон бу кэнники бириэмэҕэ сүрдээх элбэх хааска таҕыста. Ыал ыаллар бэйэлэрин хааскаларын таһаараллар, көрдөрөллөр. Уонна түмсүү да баар буолла быһыылаах. Онон ол хааскалары үөрэтии үрдээҕин баран эрэр. Инньэ гынан бу биһиги 19 үйэ бүтүүтүнээҕи уонна хүрбэһис үйэ хаалантынааҕы таҥаспыт культурата көстөн эрэр дьэ диэххэ сөп. Уонна оттон ону туохтуурбутугар биһиги мин бэйэм оттон ити уранист диэн түмсүүлээхпин. Биһиги оттон элбэҕи реконструкциялаатыбыт, быыстапкалаатыбыт даҕаны, дьон бары билэр да. Ону маны бу тигэргэ сананан бараммыт дьэ биһи матырыйаалын көрдөөн булан Уонна бэйэбит хаччыбытынан диэххэ сөп, ураниистар бэйэбит проектордаахпыт, ол хаччытынан бырахсаммыт, бу кырнааһын иҥин ылбыппыт. Кырнааһын иҥин. Иннигинэн буллаана бу бэйэлэри истэнньэҥнэр, бу ото профессиональный истэнньэҥнэр. Ол иһин кинилэртэн эппиппэр отой ылыммыттара тигэбит диэн. Онтон тигэдьэм баран буолла хайдахтааны бу таҥаһы көрдөрдөхпүтүнэ хатанар кыргыттар диэн бастаан бу кырынаастаах таҥаһы тикпиппит онтон хуох чөһүөннэрин тигэрээппит диэн тыыннаах хартыына оҥорор эбиппит диэн. Онно мин кимнэ Ярославскай музейдар кытта эмиэ алтыһабын. Олор эмиэ үрүнэн ылбыттара. Уонна өбүгэ диэн өбүгэ суола диэн иккити сүүрбэккэ сыллаахха Александра Прокопьевналыын түмсүү тэрийбиппит. Ол түмсүүбүт тугунан дьэти оҥордубут. Дьон наһаа интириэһиргээтэ, бүгүҥҥэ лыйдылар оллор. Бэһэ эмиэ сылдьааччы кэлээччи ыалдьыт. Олох тоҕуоруха мустубут. Баппатахтара. Уонна олох ытыс хабыллар тыаһа бу тахсан истэниннэр тахан көрдөрдөхтөрүн аайы ханна эрэ били киэн туттуу барыта кэлэр курдук Вот биһи ол кэмнээҕи обраһы биэрэ сатааппыт уонна ити Алампа ырыатынан хайдахтаах курдук үчүгэй ырыаны туллук өрө мэлгэстиир диэн ырыаҕа бары киирбиттэрэ. Ол иһин били дьон бэйэтин өбүгэтин культуратын билиэн баҕарара билигин наһаа күүстээх. Олус киһирэн турар. Өссө мин үөрбүтүм диэн бэҕэһээ эдэр дизайнердар, эдэр оҕолор, студеннар наһаа элбэхтэр кэлбит этилэр. Дьыбаар дии. Аһай тылы истэнньэннэргэ биэрэххэ дьэ туохтан хаҕалаатыгытый бу хаартыска таҥастарыттан. Дьэрэ. Виктория Владимировнаҕа биэрэххэ. Аха тылы. Бу хаартысканан реконструкцияҕа бу хаартыска таҥастарыттан ханнык таҥаһы тигэргэ сүрүн Оттон Светлана Ивановна биһиэхэ бу таҥаһы тигиэххэ наада диэн били хайаабытыгар биһи үөрүүннэн сөбүлэспит. Бастаан подругам наан иккиэн тигиэх курдук хайаабыппыт. Онтон буоллаҕына подругам мин үлэм элбэх эн хоҕотоҕун тик диэн кэбиһэн аны мин бэйэм хоҕотоҕун ону аны хоҕотоҕун тигэр буолбуппар куттанным. Бу мааны таҥастарын аны хайыам диэммин, куртум оруом диэммин тутар буоллаҕым дии. Ото бу быһыытыгар таһаатыгар барытын олох көрдөҕүн дии. Билиҥҥи хаһыаччыктан бу уратыта диэн бу биһи көрбүт хаһыаччыктарбытыттан кини уратыта диэн бу барыта кырынаас дии. Бу онно хас кырынаас киирбитэ диэн бэһэ эппиттэрэ. 60-тан тахха сэттэ уонча кырынаас. Биһи 60 кырынааһы атыласпыттара холобура. Онно өссө эбии ол аҕыйах уону кыайбат кырынааһы эбэн биэрбиттэрэ. Отонно били барыта туох буолбатах, стандарт буолбатах буоллаҕа дии. Хороҕо кыра, хороҕо улахан, ону били танаҥҥын оҥороҕун. Сууйан тараан диэбит. Сууйан имитэн. Онно балтым, кийиитим көмөлөспүттэрэ имитэргэ. Ото бу тири тигиитэ диэн олох барыта илии үлэтэ буоллаҕа дии. Ону чап-чараас, кумааҕы курдук. Ону олох сэрэтэн имитиэххин наада. Хайа таттын даҕаны Хайдан иһэр. Аны буларга даҕаны ыарахаттардаах курдук дии. Кырынаас тириитин буларга. Булчуттарга ген этэргип буолуо. Бу би булана билин түүлэ атылылар дии. Ону манньыттахтан ылбыппыт быһылаах этэ. Өйдөөбүппүн нааны билигин. Билин түүлэ атылыллар уонна холобур онно имитиллибэтэҕин туохтарбытын бэйэбит имитэбит буолар, бэйэлэр имитэллэр. Бу таҥастарга бэйэҕит киллэрэн биэрбит туоххут баар дуу, иискит баар дуу эбэтэр олох хайдах баарынан Оттон бу үгэс таҥаһа буолла. Ол аата реконструкция диэн уопсайынан бу малы эбэтэр хаацкаҕа баар этнографическая реконструкция, историческая реконструкция диэн баарынан оҥоһуллуохтаах. Биһиги манна тугу да бэйэбиттэн эппэппит. Материалы уларыйан сөп, материалын өҥүн кытта тутуһаатыбыт Бу холобур черно-белая хацка, ол гынан баран черно-белая хацкаҕа күөх хайдах көстөрө, бу бордовый хайдах көстөрө иһин биир уратылаах буолар. Ону былыргы таҥас маннык өҥнөөх буолар диэн. Холобур, наһаа чаҕылхай эҥин ылбакка оҥорор буоллахпыт. Онно онно майгынныы хатыыр матырыйааллары булабыт. Быһыыта иһин биир бу мин дьарыктанар киһи быһыытынан былыргы халадаай, былыргы бу кэһиэччи хайдах буолуохтааҕын да билэр буоллаҕым. Ол иһин ол киэбигэр олоҕуран. Александра Петровнаҕа биэрэххэ тылы. Бу ханнык көрүҥҥэ эн бэйэн искин, сатабылгын? Оттон туох мин Мэҥэ Хаҥаласпын диэтим дии. Оттон бу хаартыска Илин Хаҥалас диэн билиҥҥи Мэҥэ Хаҥалас. Оннук. Ол кулубатын холобура мин кыыһа буоллаҕым дии. Онтон бу Виктория Владимировна буоллаҕына кийиитэ. Кыыһын Иван Герасимович кэргэнэ. Ол иһин Мэҥэ диэнтэн мин хайда эрэ чугас диэххэ дуу, ото дьиҥэр мин бэйэм Бүлүүбүн быллаа төрдүм. Гынан баран отто биэһинчэ сыл Мэҥэҕэ олорбут буоламмын эмиэ иккис дойду оҥостон Мэҥэ диэн буолабын. Ону санаатаххына, чахчы кырдьык киһи чугастык ылынар эбит. Ону бу ити Светлана Ивановна эппитин курдук бу биһи таҥаспыт өҥө, матырыйаала, ити хаацкаҕа ол дьэ мээнэ көрүөххэ сөп. Ол гынан баран ити этиллибитин курдук историческай реконструкция буоллаҕына дьэ хайдах баарынан. Холобура бу мин хаһыатчыгым биһи билигин көрөбүт дии дьахтар бу диэки тимэхтэнэр диэн. Оннук. Онтон ити хаацкаҕа бу кыыс хаһыатчыгы бу диэки тимэхтэнэр. Аха. Чэ, итинник кыракый мелкай нюанстары эмиэ хайыһатыбыт. Аны туран бу түмсүүбүтүн туһунан кыратык эттэххэ, бу Уран ис түмсүү ити тыл уонна культура институтун иһинэн, кафедра иһинэн үлэлиир түмсүү. Инньэ гынан бу түмсүүгэ республика үгүс улуустарыттан почти барыта да курдук иистэнньэҥнэр бааллар. Ону биһиги итинник улахан проектарга кыттыбыппытынан олох сүрдээҕин астынабыт. Биһи ити сөргүтүү диэн мээнэ сөргүтүү, ол көрбүккүн үтүктүү, чэ ити быһыыта инник эбит, бу быһыыта маннык эбит, өҥө хайдах маннык эбит иҥин диэн буолбакка, олох чахчы ити туохха көстөрүнэн оҥоробут. Ол иһин историческай реконструкция сөргүтүү диэн буолар. Ол инниттэн биһи олох салайааччыбыт Светлана Ивановна научнай салайыыта биһиэхэ олох сүрүн олукпут. Олору куобах суорхан иҥин диэн эмиэ тикпиппит проекка. Онно барыта республика улуустарыттан барыттан кэлбит ол куобах тириитэ. Миллэн да кэлбитэ, миллибэтэх да кэлбитэ, ону бары дьэ олороммут, имитэммит, сирийэммит, оннук тиктибиппит. Мин Мэҥэ Хаҥаласка була биһи мин бу сөргүтүү диэн хаацкаҕа маннык живой тыыннаахтыы көрдөрөр хартыына бу кыттыым биһиги Мэҥэ Хаҥаласка улууспутугар эмиэ Олоҥхо дьиэтин директора Евдокия Николаевна Иванова Мэҥэ Хаҥалас баайдарын хаартыскаларын буламмыт онно боростуой соҕустук дии санаабыппыт үчүгэй баайы оҥорбуппут ол гынан баран ураһалаахха ыһыахха кэтэн хаампыппыт баайдар таҥастарын үтүктэн тиктэммит онтон дьэ бу историческай реконструкция кэлбитим олох олох астык Сөп, сөп, сөп. Аха тылы Варвара Юрьевнаҕа биэриэххэ. Бу кэтэн олорор хаһыаччыгын арааһа киис быһалаах дии тириитэ. Киис тустара. Бу Светлана Ивановна миэхэ суруйбута. Бу таҥаһы тигэҕин дуо диэн. Ону токкуйдаабаккабын тута тигэбин диэбитим. Онтон ол киистэрин тустарын бэйэтэ бэйэтэ анекдот курдук этэ. Былырыын Светлана Ивановна биэрэн кэспиппин төттөрү ыламмын төттөрү ыламмын тикпитим. Онно 102 тыс барда. Ээ, бу киис тыһа. Онно булана хас биирдиитин тиирэн, имиллибэтэҕин имитэн, үлэ бөҕөтө. Бу Маннык кини олох бу хасканы мээнэ көрдөххө көстүбэт. Ону били үөрэтэр киһи быһыытынан отой улаатыннаран туохтаан компьютер компьютер тугунан көрөр буоллаҕым. Ол киис эбит диэн. Киис тыһа эбит диэн. Аны ол били элбэх проектаахпыт онно ол мин тыыс киис тобохтоохпун диэн миэхэ биэрдэҕэ дьимэн туоххары туттаар диэн онтугутун төттөрү биэриммит тиктэрдибит кииһинэн тугун киис тыһынан тугун өрүһүн диэбит онто бэйэтэ ол көстүүм буолан таҕыста тиийэн кэлбитэ дии онно Варвара осайынан бу кыргыттар профессионаллар үрэхтэх истэнньэҥ Светлана Ивановна бэйэн билэҥҥин биэрдээн диһэбин бэйэм билэммин кини кыахтаах кинитигэр кыахтаах диэн Варвара буллааны уонна бу ким буллааны той хакаска үлэлииллэр дьоҥҥо. Бэйэн чаһыны тикпит болохтаах. Өссө билигин ювелир. Үөрэннэ инньэ гынан отой кыахтаах тохторго биэрэрим буолла. Кинилэр сииктэрин билэбин, кинилэр түргэннэрин билэбин, кинилэр технологияны билэллэрин билэбин, аны закройщиктар, онон үчүгэйдик тахсар буолла. Мин историческай өттүнэн дьэ, этнографическай өттүнэн тохтуубун. Бэйэн консультация биэрэ олоробун. Маннык буолуохтаах, оннук буолуохтаах, уонна таҥаспытын булаата бары бииргэ ылабыт. Дьэ. Бараммыт мааһыҥҥа бу барыа дуу, бу барбат дуу, дьэ үбүлэһии бөҕө буолабыт. Отон холобура бу бэҕэһээ тэрээһин буолла, но хаартыскаҕа оруобуна бу маннык түстүгүт дуо? Хобуннук тыыннаах хартыына оҥорбуппут. Тыыннаах хартыына ону дьон наһаа сөхпүтэ. Холобур, просто хааман эрэ көрдөрдөххүнэ өйдөөбөттөр. Онтон хаацка турар, уонна онно тыыннаах оҥорбуппутугар дьэ чахчы отой наһаа майгыннар эбит диэннэр. Ордук бу кырынаастаах таҥаһы өхтүлэр. Маннык киэргэтэллэр эбит ту диэн. Кырынаас урут оттон ыраахтааҕы эрэ таҥаһа буоллаҕа дии. Бобуллар кырынааһы кэтэри. Тоҕо диэтэх ыраахтааҕы кэтиэхтээх, мантията кэтиэхтээх диэн. Ол иһин сахалар Бу маннык тиктэн кэппиттэригэр мин бэйэм историкка быһыытынан наһаа сөхпүтүм уонна долгуйбутум даҕаны, онон таһаарыахха наада диэн тиктибит. Бу маннык тигии эн бэйэн опыккар буоллабара хаҥа көрүүм буолла да? Хаҥа көрүүм буолла. Элбэх харскалар бааллар. Элбэх харскалар, историческай харскалар бааллар. Арааһынай халадаайдар, арааһынай кэһиэччиктэр бааллар. Хас биирдии истэнньэҥ отой туспа тигэр. Бу сиигин технология да атын, киэргэтиитэ да атын, биир да халадаай майгын аспат. Ол гынан баран, холобур, бу маннык сиэдэрэй тухтар ити хаҥа көһүннүлэр. Онуоттан ол биһиги ким Анастасия Васильевнаҕа махтанабыт. Тоҕо диэтэххинэ кини бу биһиэхэ көрдөрөн, бэйэтэ кэпсээн, хантан кэлбитин уонна ити биһигини кытта кыттыспыт Люция Бурцева ити эмиэ үрдээх элбэх хааскалаах кини, эмиэ үстэн таха хааскалаах. Ол биһиэхэ холобур маннык дальше үлэлиирбитигэр кыаҕы биэрэр. Материалы биэрэр буоллаҕа. Материал биэрэр уоннаттан билэр буоланнар биһи просто көрөнөр дьоннорун билбэппит буолла. Кинилэр дьоннорун ырайдарын көрөллөр, мин буоллаана таҥастарын көрөбүн. Аан бастаан таҥастаргар охтобун. Онно дьэ булан ылабыт да. Араха музей бу түмэллэртэн эһиэхэ элбэх этии киирбитэ буолуохлар бу таҥастаргытын биһиэхэ биэрин диэн. Оттоннук киирээччи ол гынан баран бу сыаналаах таҥастар биһиэннэрэ. Ону маастар бэйэтин хаччынан тигэр буоллаҕа Үксүнчэ бэйэлэрин хаччыларын тигэллэр. Онон хайда эрэ били туох диэхпиний чэпчэки биэрин кэһэхтэрин баҕарбаттар. Ол гынан баран биһиги музейга бэлэхтии сатыыбыт. Ол курдук Дарья Козлова диэн эмиэ истэнньэҥнэхпин этэ. Ол буоллаҕына былыргы Верхоянскай таҥаһын отой бэлэхтээн кэбиспитэ. Ярославскайга бэлэхтээбиппит тоҕо диэтэххэ түүлээх таба куорат дьиэтигэр алдьанар буолла. Алдьанар, түргэнник элэйэр. Ол иһин вынужденно хранениены куһаҕан буолан оннук бэлэхтэтэлээн кэбиһэбит. Но зато маастар аата хаалар уонна үйэлэргэ үйэлэргэ хаалар буолла. Онуттан туох музейдар атылаһатыллар күсүн ити Эмиийига американский музейдар хастаан үлэбитин ылбыттара. Польша, Венгрия итинниктэргэ атылыһатыбыт. Тоҕо мин маастардарбын хаччылыһатыбын. Кинилэр били туохтаабат курдук. Бэйэлэрин хаччыларынан биир көстүүмүтигэргэ хат түрдүнчэ биһин тачал алтынча тыһынча барар. Оны пенсиялаах киһи кыйын туохтаабат була. Биэрин кэбистэххана. Холор биһиэхэ хантан да көмө киирбэт. Акаасылабыт, акааһынан үлэттэр аһатыыбыт. Хантан да биһиэхэ киирбэт. Ол иһин буоллаана дьэ ол арыт ол бэйэбит тохтубут. Ити кырынааспытын бэйэбит. Эһэ улахан дьыаланы оҥоро сылдьар дьонноргут. Холобура бу Саха сирин үрдүнэн бу истэнньэҥнэр бу бэйэҕит бөлөхтөөх буоллаххыт. Бөлөхтөөх. Төһө элбэх истэнньэҥ баарый? Ой, биһиэхэ да. Биһиэхэ билигин отой миин кытта сылдьар. Чудонтан тахха дьигинэн хэп бу группаҕа сылдьар биэһинчэ. Ол гынан баран урут үөрэнэн хаалбыт, урут сылдьыбыт дьоннору аахтахха бирээмэ үс биэһинчэ буолуо. Оннуттан бэйэм үөрэнээччилэрдээх буоллаҕым дии. Фундаментальнай курска үөрэммиттэр, студеннарым, элбэхтэр буолунай. Ону кинилэр тарбахтарын барыларын билэбин. Ол иһин буолла дьэ холобур үлэ буллахпына бу киһи тигиэн сөп диэн специально кыаҕыттан көрөн бу киһи маны булуон сөп, бу киһи маны тигиэн сөп диэн. Сөп, мин бэһээ бу түмэлгэ бара сылдьаммын Емельян Ярославскай фондатын харайааччытын Татьяна Старостинаны кытары кэпсэппитим. Кини былаана ханнык таҥастар баалларын, ханнык таҥас өр харалларын туһунан биһиэхэ кэпсээбитэ. Режиссердар, баһаалыста, истиэҕин, бу сюжеты көрүөҕүн. Биһи фондабытыгар бааллар бу кэннибэр көстөрүн курдук ити 19 үйэ хаҕаланыаҕыттан ыта тигиллибит ити былыргы кэһиэччик баар сүүрбэһис үйэ хаҕаланыытыгар тигиллибиттэр куруһубалаах бааллар бархаттан тигиллибиттэр бааллар араастар бааллар кэһээччик кэһиэччик 19 үйэттэн ылата араас көрүҥэ бар кинилэр араас таҥастан тигэллэр этэ. Ол быыһыгар ити хаартыскаҕа көстүбүтүн курдук эмиэ тирии түүлээхтэн эмиэ тигэллэр. Түүлээхтэн ис өттүгэр тигэллэр эбэтэр ити көстүбүтүн курдук тас өттүгэр киэргэтэн эмиэ тигэн биэрэллэр. Таҥас буоллаҕына араас буолар. Араас таҥас баар. Бу хаарыс солко диэн сахалар кэтэн, сөбүлээн кэтэр таҥастара баар этэ диэбит да. Элбэх киирбитэ. Саха литературатыгар эмиэ кэпсэнэн ааһар таҥас баар. Ол хаарыс солко таҥас олох үйэтэ суох таҥас эбит. Кини бэйэтинэн 100 сыл буолан баран бу аһара элбэх адьанан көөһөнөн барар таҥас эбит. Онтон хокко таҥас бэйэтинэн олох хоккоттон эрэ тигии буола ол ордук хаалар. Үйэлэргэ хаалар эбит. Онтон хлопчатобумажнай таҥас үйэтэ мөттөх эмиэ. Кылгас үйэлээх диэххэ сөп. Биһи фондабытыгар бааллар. Светлана Ивановна, бу таҥас үйэлээҕин, бу кэбирэҕин эйигин көрөн бардын анаан тигэр буоллаххыт дии. Уопсайынан хаамай ити таҥастартан үйэлээх таҥас холку таҥас. Тоҕо диэтэххинэ ити уоһэттиис, он алтыс даҕаны үйэлэргэ булуллубут дьахталлар, эр дьоннор холку былааттаах буолаллар. Холку былааттаах эбэтэр холку ис таҥастаах, дьэ били баай дьоннор да. Онтулара отой наһаа үчүгэйдик хараллар эбит. Туох да буолбакка, өҥө да уларыйбакка. Онтон ити хукуна таҥас, ити туох холстинка диэн оттон урут эмиэ баар да итинник таҥастар буоллаҕына өр буолбаттар, отой хытыйан туохтаан адьанан хаалаллар эбит. Уонна харайыыта, харайыыга кинилэр эмиэ кинилэри үчүгэйдик харайыахха наада. Музейнай фондаҕа холобур билигин харайыыбыт кыаллыбат. Холобур, омук дойдуларын киинин курдук биһиги туохпут температурнай режимэ эҥин суох буоллаа, ол иһин буоллаҕына манна баар туохтар үксүн чэ били түргэнник алдьаналлар. Онтон ити американский музейга эҥин барбыт сүүстэн тахха сыл ынараа өттүгэр барбыт таҥастар харайыылара ордук үчүгэй тоҕо диэтэххинэ мин онно барбытын Йохарсан онно ыыппытыгар ото билиҥҥээҥҥэ дылы махтанабын. Тоҕо диэтэххинэ кини онно ыыппатаҕа буоллар ити туохтар манна хаалбыттара буоллар ото үтэн химэлийэн хаалыа этилэр. Ол дьоҥҥо хаалбыта буоллар хэп. Кыайан хараллыбакка онно онно буоллаҕына наһаа үчүгэйдик харайа хас биирдии таҥас туспа сытар. Биһи фондаларбыт бу хундукка сытар. Хундукка сытар инньэ гынан Аны быыстапкаҕа сылдьан бу көһө сылдьан турарыгар эмиэ элэйэр, алдьанар. Ол иһин улахан музейдар ити былыргы туохтары быыстапкаҕа туруора сатаабаттар. Редко туруораллар. Ол гынан баран ол оригиналын туттара тиктэрэ сатыыллар. Оригиналын. Тиктэрэ сатыыллар холобур. Икки ол аата экземпляр. Хаҥатын көрдөрөллөр, маннык баар этэ диэн. Туоҕун була харайаллар. Тоҕо диэтэххэ иһин биир туттаххына, тохтоотоххуна иһин биир алдьанар буолла. Ол американский музей Лаура Кендаль биһиэхэ туох үлэлиирбитин билэн мин бараардахпына манны оҥоруоххут дуо, манны оҥоруоххут дуо диэн мин акаастаабыта. Онно ол били сүктэр кыыс матаҕатын оҥорон ыыппыппыт. уоннаттан кыра туохтары бэлэхтээн кэлбиппит. Өссө бу реконструкцияҕа үлэлиир баҕа санаа баар дуо? Баҕа санааттан Итиннэргэ. Мин этэбин итиннэ былааннаахтык биһи үлэлиибит. Итиннэ археолога секторын кытта правильно секторын кытта үлэлиибит. Онно ким Александра Николаевна Прокопьева биллэр эмиэ этнограф, археолог. Кинилэр кытта биһиги булуллубут туохтары реконструкциялыы сатыыбыт. Ол курдук элбэҕи реконструкциялаатыбыт. Холобура сэдэх таҥас буоллаҕына Сэдэх таҥас буоллаҕына буоллаҕына реконструкциялыыбыт. Онно инники былааннарбытыгар Эйиэхэ бэйэҕэ эрдэ интэриэһинэй буолла. Аха, интэриэһинэй буолла. Миэхэ үөрэтэрбэр, чинчийэрбэр интэриэһинэй. Эргэ була тигэргэ дьэ интэриэһинэй буолла. Онон туохтар буллааны бу археологтар көрөөр эмиэ оҥороллор буоллааччы. Ол иһин бар өттүттэн. Уонна главное именно былыргы ньыманы туһаныы диэн. Күндү ыалдьыттарым, бүгүн кэлэҥҥит бу таҥаһы сахалыы бу былыргы 19 үйэтээҕи таҥаһы көтөрбүкүтүгэр махтанабын. Эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Өссө даҕаны сайда, чэчирии турун. Күндү көрөөччүлэр манан түмүктүүбүн. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри доруобай буолун, чөл буолун, өссө даҕаны саха таҥаһын кэрэтин, көрүн, сэргээн уонна эмиэ иистэниҥ.